IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Inyalat ni Ani Ramirez, iti may katlo a gold a medalya para iti pagilian ang Pilipinas iti 2026 Asian Beach Games. Kalpasan na nagreyna iti women's 75 kilograms category iti jiu-jitsu iti laing rabii jay Sanya, China. Kinasapulan pa ni Ramirez nga abaken ti pada ng betlayang a Pilipina nga ni Emily Thomas iti All-Filipino Finals. Ni Shamsa Alameri iti UAE, 𝐀𝐍𝐍 Sedseg Ekmok iti Mongolia, nga agpada anakayukor iti bronze a medalya. Iti balaygi ni Ramirez na i-record iti may katlo a gold iti pagilian na Pilipinas. Iti naso nga torneo nga imuna nagunod ni Leonard Grospe iti high jump ken Alexandria Enriquez iti metlaying jiu-jitsu. Aglepas iti naso a torneo inton Abril 30. Para iti IFM Sports, dito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.